Hei thawngtha i hrawm ding in kan rak thimmi pa cacang hi pahnih in a si lai. A pakhatnak cu Johan dal ruknak relnak pakuanak khan kan rel lai. Relnak pariatnak kan rel lai. Johan dal ruknak relnak pariatnak pakuanak. A zultu dang pakhat Peter nau Andru nih khan hika ah hin barli changreu phung nga le nga pahnih a ngeimi ngakchia pakhat a um. Asinain cu tham cu mi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga tiah a ti. A pahnihnak ah rel ka duhmi cu Exodus dal linak relnak pahnihnak zawn te kha von rel ka duh. Exodus dal linak relnak pahnihnak Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si a ti. Moses nih ṭhiangṭhunh tiah a leh. Ka van nolh ṭhan lai. Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si a ti. Moses nih ṭhiangṭhunh tiah a leh. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah ṭha tein thlua kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam ta hna sih. A kan daw biktu kan Pathian, nangmah kan in biaknak caan chungah na Thiang Thlarau na kan telpi kan i lawm tuk hringhran. Na thawngṭha bia, na biathiang kan i ruah lainak zong Bawipa nangmah ṭhiamṭhiam nih kan umpi rih ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Kan chimnak ah hin kan chimpi law, kan ngaihnak hin kan ngaihpi law, kanmah le kan herhnak zawn cio tein thazaang thar, ruahnak thar le lungthin thar a kan petu na biathiang rak siter sawh ko tiah Jesuh min khat lawng bochan lunglawm tein thla kan cam, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. TV kan zoh tikah cawngia phunphun a ra tawn. Ma cu chungah cun kan hmuh lengmangmi cawngia pakhat te cu Capital One timi credit card nih an cawngia mi te kha a si. Cu zeidah an chim lengmang kan ti si ahcun what's in your wallet tiah timi khi an chim lengmang mi te khi na zoh ṭheo lai dah tiah ka ruah. What's in your wallet timi cu na zal chungah zeidah a um ti khi a si. Na zal chung naa satmi kha Capital One credit card a si maw si lo timi te khi an chim lengmang mi te kha nan hmuh lai. Tuzan lei caan tlangtar ka duhmi hi na kut chungah zeidah um timi hi chim ka duh. Kum hram thawk in atu hi meeting kan va tuah dih hnu atu a voi hnihnak thawngṭha ka chim a si. Tukum cu kar kan hlannak ah hin hmailei caan kar kan hlannak ah hin kan kut chungah zeidah um timi hi i check usih timi hi tuzan lei caan ah hin ka saduhthah le ka thlacamnak a si. A tlangtar cu na kut chungah zeidah a um timi hi chim ka duhmi a si. A pakhatnak Baibal ka relmi kha Johan dal ruknak relnak pakhat in 13 tiang chung i ummi mi thong nga Bawi Jesuh Khrih nih rawl a dangh hnanak tuanbia kha a si. Mah cu chungah cun kan hmuhmi cu Lanhtak puai kha a si minung kha an tam tuk i a tanglei kan relmi ning a si ahcun minung thong nga an si ti si. Minung thong nga rawl danghnak ding ah khan zanlei cu si cang kaw minung kha an ra lulhmalh ti kha a van hmuh hna tikah Bawi Jesuh Khrih a halmi hna cu zeital pek awk kan ngei hna maw ti kha a si. Philip kha a thawh ti Bawi Jesuh Khrih nih khan hi mi vialte hna pe awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai tiah a ti ti si. An lungre a thei cang. Cu tikah an van kawl an van kawl i Philip nih a timi cu tlawmte cio pek ding hmanh ah hin danari tangka 200 leng a hau tiah a ti. Cu hmanh cu a za lai lo ti kha a si. Lungrethei in an um lio ah mah cu a rami chungah ngakchia te pakhat ka van relmi chung tan ngakchia pa pakhat te cu nih cun nga fang hnih le changreu hlum nga a ngeih ti si. Asinain mah cu nga fang hnih le changreu hlum nga cu zeitindah minung thong nga nih cun kan i zat rua hnga tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih nih a van timi hna cu rak pu ti si kaw mah cu changreu hlum nga le nga pahnih te cu Jesuh nih a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim tiah a ti. Pathian nih rianṭuan aa timh tikah hin Pathian nih khuaruahhar a canter tikah hin minung thong nga ca rawl va chuan thengtheng kha a hau lem lo. Pathian nih rianṭuan aa timh tikah cun minung thong nga ca si zongah nga fang hnih le changreu panga te um si ahcun a za diam. Pathian rian nan ṭuan cio tikah kan ṭuan cio tikah hin a biapi bikmi pakhat te cu Pathian nih zeitik hmanh ah kan ngeih lomi kan ti khawh lomi kha a kan hal bal lo. Pathian nih a kan pekmi kan thil ti khawhmi nga fanghnih le changreu te panga te kha Bawi Jesuh Khrih nih lunglawmhnak bia a chim bantuk tein Pathian nih thil ti khawhnak an pekmi hna te cungah khan lunglawmhnak bia chim ding zungzal hi a biapi taktakmi thil te kha a si. Pathian nih rianṭuan aa ot tikah hin khuaruahhar thil a tuah tikah hin minung pakhat nih zeizong vialte ngaih dih thiam dih a si lo. Tuzan lei a rami nanmah cungah hin fimnak lei in a thiammi nan um ko lai. Cawnnak lei in a sangmi nan um lai. Thlacam a ṭhawng deuhmi nan um ko lai. Mi he biaruah tikah lungmuh ci a thiam deuhmi nan um ko lai. Bia kaa khat nan chim thiam loin rianṭuan tikah rawlchuan tikah thil an khomi a tampi nan um lai. Pathian nih a kan pekmi thil cio ah a tampi leng ruangah minung pakhat nih mah vialte kha thiam dih khawh a si lo. Pathian nih minung pakhat kha cu vialte thiam dih ding zong kha a kan duhpiakmi a si hlei lo i an mi te cu kanmah le kan thil ti khawhnak cu te khan Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim ding tu kha a rak bik taktakmi thil te a rak si. Mah cu nga fanghnih le changreu hlum nga cu Bawipa nih thluachuahnak a pek i minung thong nga nih khim tein an ei. A hleimi hmanh cu tlawng 12 a si rih ti si. Mah cu vialte nih pawkhim tein um khawhnak ding ahcun ngakchia pate nih a changreu hlum nga le nga pahnih amah ei ding te aa khonmi te aa chiah aa ken ret te kha pek sian ding kha a biapi taktak mi a si. Zeitluk hmanh in makha kha makha chakreu kha san a tlai ding si ko hmanh sehlaw makha ngakchia pa te nih a sian ve lo si ahcun zapi te nih makha kha khim tein ei khawhnak ding kha a lang um hrimhrim lo. Pathian nih thil ti khawhnak cio an pekmi hna kha nangmah capi lawngah na innchungkhar khar capi lawngah na hman ahcun midang pawkhimnak ca dingah hman awk a tlak lo ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Pathian nih an pekmi na thil ti khawhnak te kha siang tein na hman si si ahcun minung tampi caah khim tein rawl an einak a si hrimhrim ko lai ti kha fiang tein kan hmuh i Pathian nih hin minung thong nga an ei khawh ding nga le changreu na ngei maw ti hi a kan halmi a si lo. Zeidah na kut chungah a um ti te kha a kan halmi a si. Thil fate a si zongah cu nga pahnih le changreu panga tluk te thil fate a si zongah kan chuahpi ve a si si ahcun cu vialte hmunkhat te ah a van i funtom si ahcun minung thong nga nak tam deuh zong a tein a chia hna tu thluachuah an si ko lai. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih nga le changreu pakhat pa te nih ngakchia pa te nih a rak kenmi kong ah van chim ka duh. A pahnihnak ka van peh ka duhmi cu Pathian nih Moses a van kawh i Pathian nih Moses kha ka mi hna hi an hrem hna nak aw an ka ngaih tikah ka theih i ka luatter hna lai tiah a ti tikah Moses kha a kawh i Moses rak ka naih ti hlah na unau ka hung thiang a si tiah a ti. Mah khan bia an ruahnak khan kan van lan colh lai. Moses cu nangmah hi ka miphun hna a chuahpitu dingah kaan thim tiah a ti. Moses nih khan a timi cu ka ti kho lai lo ti kha a si. A fawinak chim ahcun a chimmi bia kaa khat te cu kei cu kaa tlak lo tiah a ti. Pathian nih a hmanmi minung hna khi zeitik hmanh ah kei cu ka qualify bak, kei cu ka ti kho bak, kei cu a Pathian nih a ka hman bak tiah lungput a ngeimi a si lo ti kan Bible kan zoh tikah hin kan hmuh. Anmah sining an i zoh tikah an chambaunak aa hmumi hna khi Pathian nih thluachuah a pekmi hna, a hmanmi hna a si ko. Moses nih a fiang tein aa hngalhmi cu kei cu kaa tlak lo tiah a ti. Aa tlak lonak a van i check tik zongah a chim lengmangmi cu kei cu ka ngaithiam ko a ti. Zapi sinah biachim ka thiam lo tiah a ti. A ti rihmi cu kei cu leichum ka aa ka si tiah a ti. Pathian nih Moses a thim tikah ah ya si lo cu keimah cu miza pei ka si ve cu Moses pei ka si ve cu tiah ti seh law kha bantuk lungput a ngeimi amah le amah sang tuk aa hmumi kha Pathian nih a hmang hna lo. Sinain amah le amah sining aa theimi te keimah le keimah amah le amah aa zoh ve tikah ziah san ka tlaih ṭung lo tiah amah sining te aa hmumi te kha Pathian nih kha lungput te kha a duh i Pathian nih a thimmi Pathian nih a hman tikah fiang tein kan hmuh khawh. Bawipa nih a timi cu naa putmi kha zeidah a si tiah a ti. Bawipa nih Moses kha hman a duh tikah anih a herhmi cu bia nal taktak in va chim khawh le hruai va thiam tuk le fimthiamnak sangpi va ngeih le thil ti khawh tuk kha Bawipa nih a herhmi a si lem lo. Sinain Bawipa nih a timi cu naa putmi kha zeidah a si Moses tiah a ti. Moses nih bia kaa khat te a chim i ṭhiangṭhunh tiah a ti. Ṭhiangṭhunh tiah a ti. Ṭhut cu vawlei ah khan va hlonh tuah tiah a ti. Vawlei ah a hlonh tikah mah cu ṭhiangṭhunh cu rul ah aa cang. Rul ah aa cang ah cu a lau tuk ve. Kha a mei khan van tlai tuah ti a mei te cun a van tlaih i a van lak ṭhan tikah cun ṭhiangṭhunh te ah khan aa chuah ṭhan ko. Bawipa nih khuaruahhar thil tuah a duh tikah aa timh tikah Bawipa nih khuaruahhar thil a tuah tikah hin zeizong vialte tlamtling khipkhep te um a hau lem lo. Ṭhiangṭhut te kha mi hruainak ah a hman i ṭhiangṭhut te kha a van hman i mah cu ṭhiangṭhut cu rili ti ti chung nal tiva a van tuk tikah mah cu ṭhiangṭhut te nih cun nal tiva cu ti a thi ah a canter dih ko. Mah cu ṭhiangṭhut cu a van thlir tikah utlak taktak an chuak ko. Mah cu ṭhiangṭhut te cu a van thlir tikah Amalek ral kha an tei ko hna. Mah cu ṭhiangṭhut zeihmanh a si lomi te cu Pathian nih thluachuah a pek i vawlei a tuk tikah cun leidip kha a van tuk i fikfa an i cang dih ko. Mah cu ṭhiangṭhut cu rili senpi tannak ca dingah a van tuk i a cheutu ah a chuak ko. Mah kha vialte a can khawhnak ding khan automatic in thil a tampi um cia dih hau lo. Pathian nih ṭhiangṭhut te mah cun a za a ti. Na kut chungah zeidah um tiah a ti. Ṭhiangṭhut tiah a ti. Mah cu ṭhiangṭhut te cun minung tampi luatnak ah hruainak ah a hman ti kha fiang tein kan hmuh. Tuzan lei zongah hin Bawipa nih a kan hal vemi cu Bawipa nih an hal vemi cu na kut chungah zeidah um ti kha a si. Na kut chungah ṭhiangṭhut zakhat um a hau lo. Pakhat te um ahcun a za ko. Pathian nih thil ti khawhnak aan pekmi te kha na kut chungah zeidah um timi te cu a si ko. Tuzan lei hi Bawipa nih a kan hal ciami cu nan kut chungah zeidah um ti hi a si. Kan kut chungah a ummi hi aa dang lengluang cio lai. Pathian nih Thiang Thlarau thluachuah a kan pekmi zong kha aa dang lengluang cio lai. Kan thil ti khawhnak zong aa dang lengluang cio lai i cu vialte cu Pathian nih minung pakhat nih ngeih dih dingah a kan duhpiakmi a si lo. Kan ngeihmi tu kha aa dang lengluangmi tu kha hmunkhat te kan van chuahpimi tu kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Pathian nih thiangthuh pakhat te kan ngeihmi kha a hman si ahcun cu thiangthuh kan ngeihmi cio te kan van chuahpimi kha Pathian nih thluachuahnak a pek si ahcun khuaruahhar in Pathian nih rian a ṭuannak ah a cang ko lai timi kha chim ka duhmi si. Pathian nih thiangthuh a kan pekmi ha a dang lengluang cio lai. A cheukhat pawl cu kan fale kan nau hna zong Mirang ca a thiammi nan um lai. Cu nan thiangthuh te kha Mirang ca a rel khawh lomi hna ca, carel piak a haumi hna ca nan hman ding kha Pathian nih aan duhpiakmi hna cu a si. Rian nan ṭuannak cio zongah rian saupi a ṭuan cangmi nan um lai i nan rianṭuannak ah nan ṭhiangṭhunh cu rian a thiam lomi hna kha lungsau thinfual tein dawtnak te he rian nan chimhmi hna kha nan ṭhiangṭhunh cu a si kho men. Mi ngaihchiami hna, lung a kuaimi hna an um tikah nannih nan ṭhiangṭhunh pakhat te cu mi a hnem khotu nan si kho men. Lungretheimi an um tikah thlacam bawmh a haumi an um tikah nang na ṭhiangṭhunh cu an ca i tiah fakpi thlacam kha a si kho men. A cheukhat kan ṭhiangṭhunh cu Pathian nih ngaihchiat chawva a kan pek i mah cu ṭhiangṭhunh cu midang ca hman ding kha a si kho men. Pathian nih pakhat vialte kha minung khat a kan pe dih lai lo. A kan pekmi thluachuah cio te tu kha kan kut chungah ummi te tu kha zeidah si ti kha thei Pathian caah kan hman ding kha a biapi taktakmi a si. Moses nih Exodus 4 pahra a chimmi cu Moses nih Bawipa cu a ti, Bawipa nih a va fial tikah khan kei cu ka si kho lo tiah a ti lengmang kha Bawipa nih kha a va chimhmi cu Bawipa kei cu ka ngaithiam ko a ti peng rih. Zapi sin biachim a thiammi ka si bal lo i na ka chawnh hnu zongah hin ka thiam hlei ṭhiamṭhiam lo tiah a ti. Pathian nih i ton cang hnu cun zeizong vialte hi ti kho dih sehlaw a holh khawh lomi a holh a hak ngaimi zong kha tlamtling dih sehlaw a lo. Sihmanhsehlaw Pathian he an i ton hnu bia an i ruah hnu Pathian nih a thim hnu zongah khan mah kha a thiam lonak kha a thiam hlei lo. Mah cu nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Pathian nih rian a kan fial tikah hin kan thil ti khawh lonak kha thil ti khawhnak piak hin a va thlengmi khi a si hlei lo. Kan thil ti khawhnak ummi, ummi te tu kha Pathian nih khan a hman i kan herhmi zawn tu kha a rak chiah tawn. Cu zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Bawipa nih a timi cu Bawipa cu Moses cungah khan a thin a hung ti. Levi mi, Levi mi na u Aaron kha um a si lo mei tiah a ti. Mah cu Aaron cu biachim a thiam taktakmi a si i Moses kha biachim a thiam lo nain Pathian nih a hman tiah ka tinak cu biachim a thiammi Aaron kha bawmtu ah a chiahpiak kha kan hmuh. Pathian caah kan i pek tikah hin Pathian nih bawmchantu a ka chiahpiak zungzal ko. Zeitik Chin National Day lio dah a si ti kha fiang tein ka thei ti lo i 2011 ah si rua tiah ka ruah. Mah cu lio ah cun DCBC kan rak DCBC CBC in DCBC kan rak chuah ka te kha a si rua tiah ka ruah i Chin Myoda le kan rak tuah i mah cu ah cun zunput kha a rak thur tuk i atu tiang ka philh lo. Zunput a rak thur tuk i mi kha an ṭin thluahmah cang i zunput kha a zoh chia ngai cang. Laimi kha an kan dawi lengmang tikah ah tin cu si lai lo tiah ka ti. Zunput i zunput hnawhnak mawknak kha ka lak i mawknak cu ka tuah len ko ka van mawk thluahmah ko i mah cu ahcun zuri pa pakhat ho si zong ka thei ti lo a min zong ka thei cu pa nih cun ka ka mawknak fung cu a ka chuh i siachan khuih a chuh nak cu khiah a thin ma hung hnga tiah ka ti. Mah cu pa nih a ka timi atu tiang zong ka philh lomi cu hi bantuk hi pastor te nih nan tuah ding si lo tiah ti. Cu zuri pa nih cun mah cu zuntu ṭawl vialte cu a ṭawl a ṭawl dih ko. Mah cu cun kei ka ti khawh ve cu thil dang tampi si lo. Pathian nih mah cu lio caan nih na kut chungah zeidah um tiah ka timi cu kei ka ti khawh mi cu zunput thet kha a si ko. Asinain zunput ka thet tikah zeidah a cang ve ti cun Pathian nih bawmtu a ka chiahpiak ve ko. Pathian rian kan ṭuan tikah hin Pathian nih a kan zoh sawh lo cu. Kan thil ti khawh lo tikah kan ti khawh lonak zawn te kha Pathian nih minung pakhatkhat bawmchantu a kan chiahpiak zungzal. Cucu Pathian nih rian a kan fial tikah a kan tar tahak ter lo, a kan zoh sawh lo ti kha Moses a nunnak kha fiang tein kan hmuh. Rian a fialmi a ti khawh lomi cu biachim holh rel a si nain a ti khomi Aaron kha a pawng tiah a chiahpiak ti kha kan hmuh. Kan kut chungah ummi kan hman si ahcun Pathian nih bawmtu a kan chiahpiak ko. Kan hman lo si ahcun bawmtu le tu lo zong kan hmu ve lai lo. Pathian nih a kan halmi cu na kut chungah zeidah um ti hi a si. Jim Knight timi hi a um i mah cu pa cu motorcycle phunphai a thiammi a si ti si. Pastor pa nih a ti i Jim na kut chungah zeidah um tiah a ti an ti. Mah cu pa cu motorcycle phunphai a thiammi si tikah anih pakhat te a ngaihmi cu palaya khi ka ngaih a ti ti. Mah cu na palaya cu zeicahdah na hman tiah pastor pa nih a ti. Mah cu Jim Knight timi lungthin chungah cun Pathian nih rian a ṭuan tiah a ti. Mah cu Jim Knight timi cu rian a ṭuan ti lomi pension a la cangmi a si tikah caan a ngei ngai a manh ngaimi a si ti si. Mah cu pa nih cun pastor pa nih a halmi kha a lungthin chungah um tikah mah cu pa nih zeidah a tuah kan ti si ahcun zarhteni nikhat paoh te khi an Khrihfabu chung i ummi si hna seh, an pawngkam i ummi minung si hna seh, an mawtaw a ṭha lomi te khi mah cucu a plier te cun a remhpiak lengmang hna ti si. Motor remnak a ngei lomi sifak deuh tete zong kha a remhpiak hna. Ai cuti te cun an, an, an motor te zong cu a vung ṭha ti si. Inn le lo remhpiak a haumi tete pawl zong kha a remhpiak hna ti si. A hnu ah cu cu Maw cu a ngaihmi thil pakhat te cu ka ngaih tiah timi cu playa te a si tiah ti. Maw cu playa te cu a hman ni motor a ṭha lomi pawl kha a khomh a khomh hna hnu ahcun motor kha a remh piak hna. Kha motor a remhmi te kha motor aa cawk kho lomi sifak santlai lo te kha a ṭhenh hna ti si. Mah cu pa nih a tuahmi cu Pathian nih a nunnak rianṭuan a hal vemi cu na kut chungah zeidah a um ti si. A leh vemi cu Bawipa ka kut cungah plier pakhat te a um tiah a ti. Mah cu plier pakhat te ummi cu zeitindah a hman tiah kan ti si ahcun sifak santlai lo, amah le amah a bawm kho lomi, phaisa a ngei ve lomi hna caah khan mah cu plier te pakhat a hman tikah minung tampi caah ṭhathnemnak a um ti kha kan hmuh. A ka pe Khrihfabu ah chungtel nan si tikah hin Mirang holh ka van chim van chim ta ka duhmi cu do something. Zeihmanh a tuah lomi chungtel cu si hrimhrim hlah u. Zeizong vialte na tuah kho dih lai lo, kan tuah khawh dih cio lai lo. Sihmanhsehlaw pakhat te tal cu tuah ve hrimhrim. Mah cu pakhat te tal na tuah ve lo si ahcun Khrihfabu pakhat ah kanmah Khrihfabu si zongah Khrihfabu dang ah kan lengmi na si zong cu Khrihfabu nan umnak cu santlai lo ngaingai a si. Pakhat te Hruaitu nan si zongah nan tuah khawhmi a tampi um lai. Hruaitu nan si lo zongah nan tuah khawhmi Pathian nih laksawng an pekmi hna Thiang Thlarau laksawng um ve hrimhrim lai. Tuah ve hrimhrim. Pakhat hmanh tuah lo i a ka pe Khrihfabu ah chungtel ka si ti hi kei nih cun kan duh piak lo mi mi hna a si. Zumtu pakhat kan si tikah thil pakhat khat cu kan tuah ve hrimhrim. Pathian nih na kut chungah zeidah um tiah an ti hna tikah hin thil nganpi, thil lianpi kha a kan hal lem lai lo. Thiangṭhunh pakhat te um si zongah vai chim ngai bantuk in palai ah pakhat te kan ngeih si zongah ngakchia pa bantuk tein nga fanghnih le changreu hlum nga te kan ngeih zongah mah cu kan ngeih ding te cu midang caah Pathian caah hmang hrim hrim a si. Pathian caah kan hman si si ahcun Pathian nih zeihmanh a si lomi te kha thluachuahnak a pek si ahcun khuaruahhar thil lianngan ah an chuah lengmang. Cucaah cu Pathian nih an pekmi thluachuah a fak te si zongah a nganpi si zongah Pathian caah hmang hmanh Pathian nih khuaruahhar in thluachuahnak a pek lai. Midang caah Pathian ram kawhnak caah amah sunparnak caah a si ko lai. Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Tucu kan dihlak kan dir hna lai i thangṭhat suah hla kan sa lai, a thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai.